Сылга иккитэ буолар аармыйаҕа ыҥырыы күһүҥҥү үлэтэ Бүлүү куоратыгар алтынньы ыйтан үлэтин саҕалаабыта. Аармыйаҕа ыҥырыы испииһэгэр киирбит, саастарын сиппит уолаттар билигин биирдиилээн анал быраастарга бэрэбиэркэ ааһа сылдьаллар. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү военнай комиссариатыгар бу президент уурааҕынан бастакы алтынньы бастакы күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр дылы призывной кампания аҕылынна. Бу күҥҥэ сүүстэн тахса ыҥырыллыбыт оҕоттон 32 бырыһыана кэлэн ааста хамыыһатын. Кэккэ биричиинэнэн суол суоҕунан өрүс уҥуоргу аҕыйах сорох дэриэбинэттэн оҕолор кэлэ иликтэр, атын көҥүлгэ көһөрүллүбүттэрэ. Бүлүүтээҕи военкомат нөҥүө сылга хаста да үс ый устата уолаттар анал суоппар идэтигэр босхо үөрэнэллэр. Бөтүҥ нэһилиэгиттэн сылдьар Инварий Унаров суоппар үөрэҕин бүтэрэн, аармыйа кэккэтигэр сулууспалыы барарга бэлэм. Военкомат нөҥүө досаапка үөрэнэммин, праваламмын суоппар идэтинэн барабын. Билигин студеммын, Хаандыгаҕа механика үөрэнэбин. Уоллаана специальноһым механик, иккис курс буоллум, академ ылбытым. Онно буоллаҕына армия бараарыбын повесткабын восьмого туппутум. Армия хос болур наада оттон эрдэ инникигэр үлэҕэ киирэргэр онтукамандыгар. 18 саастарыттан 27 саастарыгар дылы уолаттарга армияҕа күһүҥҥү ыҥырыы саҕаланна. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар соҕотох байыаннай комиссариат баар буолан, сылы түмүктүүр күһүҥҥү армияҕа ыҥырыыга хамыыһыйа икки оройуонунан үлэлии сылдьар. Диана Алексеева, Алексей Захаров, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.